Hello friends, tini taisa video kwtal ma phika, hinkhe tini video khe khela nainai tabuk Khumulwngo. Hinkhe tini Khumulwngo 20 tarik theke khwna bo tongnai Thokai film, hinkhe ang bo kisa nai hainai hinwi tabuk thangwi tongo ang. Hinkhe ang logi o eko kwkhwi song tongo. Hinkhe tam tam khai, tam tam khai, nongno phunukgano. Hinkhe hari tabuk thangsinai do. Mono vlog khaimaya, helmet tujakya bagwi ta. Movie naina bagwi ticket tanna gana, ticket tanwi khelao thanai ta. Ani ticket mano maya, 5:30 o time rijak bwla bo. 5ta ni? 5:30 ni? Acha. Kaisa 100 na phano? Eben jara chwrai ma tong ta. Chwrai bwswk rok to? 50 ni khna go. Oh, 50. Baro. Amswk gana nangnai. 100 no? 100 nangnai. Oh. 5 years ni. Finally, ticket iko tanwi nakha, chwng naina bagwi kwkhwi song bai, 5:30 ni show. Hinkhe nuai horo, hinkhe film khe phunuk tongo do. Film phunuk tongkha, hinkhe tini chwng second show nainai, first show wngwi tongkha. Second show ni bagwi tabuk ticket tanna kha, tabuk khela nai lai sinai. Niko nuai horo. Tabuk chwng thangwi tongo do khela nainani, hai phano phirok nai masa bang tong siro. Haisingo masa borokno sana kwnaka, tamnai khela sitra bo tini. Ekheno naigina naijano naijagya tobo pura kupulung lama nai wngkha. Naidi gari pura yang bike bo khela sitra ni khwnaka ta ang bo. Ego boi nokhor songbai kha dajak khana pas soi golo kle. Abo khela sitra hwnjago. Nala? Friends, khela naina hinwi phaima se, boro khela se sitra, ang thani khwnamani chwng phai phuru 0 by 3 goal wng tongkha, bo khe nai bora rok naisina se, hai khe tini khela nailiya. Khwna naisinai tei kaisa khela match. Hinkhe tobo tini Thokai film tini nai thangsina hin tongo ta, hinkhe abagwi khela o to habliya yang phasingo phaikha, hinkhe khe taisa khe tongwi tabuk ayang digi thanai, hinkhe khela rok nainai, khela naiya hinwi mane khe amtwi khainai ta, ta nai Thokai film wngnai show choli tongkha, hinkhe chwng to second show se nainai, hinkhe second show ni nailai ta hai phano video to chanani elo khaiglak tobo tam tam phai phunukgani. Bangmani, bangmani bike gari pura khela nainai rok mang o jaga o. Hinkhe ta khainai thangwi tongo ang bo kisa, sunset kaham. Tabuk khela naijakliya, khela naijak lo chwngnai 10 te o. Sunset kaham wng tongo se photo. Khela sab paikha saka de. Ani hindi. Oh, hinkhe ta khai ko, borok nokhor songbai kha tamni hinkhe khela sitra bo tini khela pura sitra. Hinkhe ang bo nailiya Thokai film sini naithai sini hinwi ticket tanjak norok nukha na. Leran thanga. Hinkhe aswk ta hinkhe Thokai film video sa manglak. Hinkhe bike ya swnam gana pam riyang gana bike. Are borok gari rok. Phaimani khela naiwi bike pam bai kisa ri chana nai tongo ta bike. Oke, bibisio thok dana phaimani do. Thok dana phaima se aswk khe thok, mane borok bangmani, bangmani to tasa nono phunukmani. Ei, kona sing naidi. Thok danai bangmani nadi, o ma oro ang bike line aswk tongmani. Hinkhe daiwi no thangsinai, dajak tong lai leader thasingo daina mani aswk no. Te borok bang sir thasing ang tan phuru ticket tan phuru borok kwrwi. Film naina bagwi kwtwi rok kisa paithak nanai phaimani ta yang dukan thasingo. Korom suka. Ang video kana. Tabuk khe o jaga sok paikha, noi hall bwskango manwi rok paibai, nahani borok bang nokha ro. Ei, ko gate bwskango nahani pura borok jam wng thangkha, thasing, mane thasingo koto kwrwi ko, tabuk bang hata, hingke chwng joto hapnai, bike rok dasinai ko. Oi, wen. Borok bang tongkha, hor hai phano ma haiya ko ta phano. Hingke nari hor wng rwk borok bang rwk, puila o khe ang aswk borok rok aswk bangla khe tongo, hingke hor wng rwk tei borok bang rwk hai phano time to time manliya, onek late wng tongkha, joto naising laijak, ta phano se ma haiya ko 6ta lai tongkha chwng hamani. Khe sat wng tongkha, ta phano se ma haiya ko nari borok pura phataro bang second show nainai rok, first show nainai rok to, je first show nainai rok to nokha ko, but second show nainai rok ma haiya ko ta phano. Puila time 5ta rijak, 5:30 rijak, tabuk 6ta, 6ta lai tongkha, ma haiya ko nari, oro mang phataro ma. Kom suka, phone khaina kwrwi, naising ma tongkha, rang rwi paijakha. Yang ni borok je, yang side tongnai borok kisa yang phaidi yang o. 6ta sodon nokha, yang side aphano se, ma haiya. Are phataro mang jotono. Taphano se ma habi ko ta hanya no. Ko baksa khe habri tonkha, baksa yang di hani mana ko bige do. Nani rok. Ya di. Bai thang ke. Ye nani rok no ho do. Je nani rok first nani rok bor yani nokhoro. Eko nokhor tongmai khe ta ampai second show ni habnai ta. Hebe bisingo borok bangwi tongkha. All online ja. Hebe no tapho ma haje ko. Aler kha marke. Ei habi ma kha do, ticket masa masa kana nai ko entry. Tabo hapsinai. Ler kha soita lai tongkha. O ang tiu habro kala se. Dola gede jam kha jam. Line line gede. Ang ti hap tongkha. Ye tabuk hablai sinai do. Eko ticket yago nakha. Tabuk hablai sinai. Go yani. Dokan yago tong le. Tega wele losung ya. Tes koto kherdi. Tambo. Tadi kese. Iko, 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 iko. Iko masa ticket di khanya kado. Ke onek borok jam khai, yang di habwi tongo, yang di habwi tongo. Tabo hablai sinai, cholo. Puila, oh, borok bangkha se. Borok bangkha. Siro. Oja aswk na? Finally, hapkha do, hingke tabuk o jang the naisinai, hi ko engo porda thepajak ke, borok aswk to full wngya, hi eng khali, khali rok tongo, but motamuti borok full wngo ta. Hello guys, to O soi no takhon khaimaya koi engo setup rok khai tongna. Nong no sawano. Tobo nai ni ta buini khuk twi to bisi rak naithok no hinwi khwnao. Tabuk nai nong no ani je ang wngmani nong no sai khwnao. Risum rok bagwi kai phaio. Hingke tini sini bwskango sokphaijak Commando Club bai Nakindo Club ni football rok bangna, football rok, football rok. Stage o phaina bagwi kobokjak. Abo film chengna digi thangwi tongkha, iko porda o. Chengna nai tongkha, tabuk engo tikhai baikha, oro kaisa box, hingke kaisa kaisa box, box. Tamo nuya de, serai serai sini ase. Omo. Cheng nai khe chini. Head video Khumulwng. O film o aske sponsor bango, aske sponsor bango, oma, oma. O jaga o film phunukna swkang sponsor aske phunukha tin char bar, nai nai di bwswk phunukha, akaisuka, akaisuka borok nai nai di, oma, oma. Cameraman ni bagwi. Chwngno mano borok. Are yar pori gari no hai. Mo to sini nang le, thang thang. Joy, joy. Omo rakma rohoyawi kho thanung di. Nadi. Nang tamo nang ta. Di. Tamo nang sa baba se. Tamo se kok sa. Di. Ala mana mana. O jaga o video to allow khaya, but haino 20-30 second to chagwi mano. Masa borok no aske video chamo nukha, aske video chamo nukha, bono ang shoot khai mana kha naina gedi iko. Thokai ta ajidi, kaham no ajidi. Film paikha. borok. Paikha do film. Swer swer malai kha jaga pai. Bai borsa naithok film. Ang logic buchiliya. Logic buchiya na? Bike ani orsi. Goro bike ge tabuk thangsinai ta nogo. Borok rok nokho paikha, ge yang bo borok paikha. Ge paikha. Last show, pora bo second show pairi rwkha. Third show tongo. Third show kwrwi. Hingke motamoti naithok nai to ang first puila o bo advertise sponsor khaimani amo market jolika. Sponsor ang dui tin bar amo abo phunu phuru mane selai thangkha ta dui chajak li yang thangkha. To sini nai nai mani borok bo kom o film o. Tai sini o risa rignai rok bo promote aswk nukjakya ta kom nukjago o jaga o. Risa rignai kom. Mane nukjakmani aswk wngya ta do. Hingke kok borok thangbaikha. Tata. Belai no hor wngkha. Abagwi tabuk nogo thangsinai. Kisa Dukmali thangwi tiffin chaina kha mayo khusuka film naiphuru. Abagwi tabuk khe nogo thangsinai. Hingke ini video aswk sinai jotono no hor kaham. Tata. Ego kaisa nogo swami thangsinai. Tamni khe nogo mui thokliya. Tabuk phirok twi.